Tubod daw kamo na pwede pala na makatuwang ang mga atamang ido sa pagbuhay. Yan ang pinatunayan kan sarong fur parent asin ataman kaining Aspin sa Naga City. Bistuhon tasinda sa istorya ni Chris Novello. May kasabihan kita na ang mga ido ang man's best friend anuman ang breed kaini. Sa kadakol-dakol na breed nin ido ang Aspin o Canis lupus familiaris, ang kumo na inaataman niya tong mga Pilipino. Yan yung mga aso na talagang dito na lumaki sa Pilipinas. Asong Pinoy ang tawag nila, Aspin, na dati asong kalye o askal. Unfair dad na ini sa Naga City, ibaho nindo, tada isa na basta bantay sa harong ang papelkan sa ing 5 atamang ido, imbes, pirmi man ining kaibanan asin nagiging katabang pa sa ing paghanap buhay como parking attendant. Meet Jessa, Merly, Kokoy, Jessa asin Aura, ang mga fur babies kan 50 anyos na si Jesus Pasibe. Parang mga anak ko na rin sila. Kasi kasama ko sa bahay yung mga alaga ko. Lalo dito sa parkingan. Dito sa parkingan naman, nandito ako, nandito sila sa akin. Sigun kay Jesus, pigbabantayan man kan sa mga taman ang mga bihikulong pigtitiwala sa iya sa parking lot na ini sa Barangay Concepcion Grande. Malalambing asin mabubuot man subot ini asin nagiging stress reliever niya tuyong pagal siya sa maghapon na paghahanap buhay. Malambing siya, kada luwas niya dyan, kaibanan niya. Minsan natutulog sila sa padya, kaibanan niya ang ilo niya. Uli kay ini, kasabay kan selebrasyon kang National Aspin Day ngunya na aldaw. Pigsisyerto ni Jesus na bastante sa pagkamuot asin pag-ataman an sa iyang 5 ido. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.